Ulun ni mun ngaran urang kampung leh jua. Ulun ni urang kampung, Pak. Ulun ni urang kampung. Jadi pian jangan takutan maundang ulun ka papedalaman sini. Kada apa-apa. Biasa ulun tuh mahir hidup nang kaya ini. Ngitek di sisian. Sisian tahu lah sisian apa? Bahasa sini apa? Galangan. Nah, mangitek di galangan tuh nah sambil nang maungut-ungut. Karena bila musim iwak ulun nangguk. Bila musim iwak halus ulun nangguk, nang bakulileng nangguk rajin bukah nya sahe lo. Hanyar buati kukut ka tangguk. Bisa lagi halus kaya itu. Malam-malam ulun ka baruh manyapung. Paham lah pian nyapung? Menangkap burung buburak dah. Puak, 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 puak. Ari malam, tuhuk tatamu hantu panamuan bahari. Tahu lah pian hantu panamuan? Nang banyala, banyala dan apa? Suluh, suluh. Hantu suluh. Bah, ulun ni mahir diam di kampung, jadi tadapat nang kaya ini biasa, kada apa-apa. Lain mahir hidup di kota, bawa urang nang ka sini tasilahu awak. Nang kaya ini ni biasa ya, anggaplah anu apa, nostalgia masa lalu kaya itu nah. Layau kaya jar sidin tadi, minta maaf jar, jalannya banyak banyu, padang licak tuh, ka baranau di Bulanak jua bahari. Alahan pada licak Bulanak. Santai aja, ulun ni urang kampung pang. Cuma bila urusan malihat urang lain bahagia, rangut-rangut tuh muha. Bila malihat urang lain sangsara, bahagia banar inya. Tuh urang dangki nang kaya itu. SMS. Susah malihat orang senang, senang malihat orang susah. Nah, SMS ini nih, lapah banar. Bila malihat urang kacalakaan, kada dapat musibah, hapuk muha situ aja. Badulat, badulat aja. Urang tuha baharinya, Mbak, badulat, kualat. Bahasa Jawa kualat. Laki itu muha aja. Tapi bila malihat urang lain bahagia, wah, rangut-rangut sidin. Sangit aja muha bawaannya. Ditagur oleh tetangga, kada menyinggahi. Oh, panya Utuh, jar urang. Ramai. Oh, nya Utuh, jar urang. Rangut muha. Sarawanan ka kita aja. Bawa ha situ aja, sapida motor hanyar. Kada rigi umpat. Hah? Apa aja urang layau tah situ pandir manyahut. Ngalih gue, bisi penyakit dangki itu urang aja dipikirakan. Mulai bangun guring sampai guring pulang, urang aja dipikirakan. Kadang kada guring, mikirakan urang. Cagat mata maitung kasau ka atas, urang dipikirakan. Coba pian pikirakan, apa untungnya mikirakan urang? Nang sugih, urang. Nang nyaman, urang. Nang banyak baduit, urang. Nang sapida motor hanyar, urang. Nang bamotor hanyar, urang. Nang babini hanyar, urang. Urang lah. Jadi, maapa mikirakan urang? Nang nyamannya urang. Kita lah nang maungut mikirakan. Mana-mana aja ngukut duit, mual banar nang itu. Sorang cari duit nang ini lapahnya inya nang kaya itu. Mana-mana ngukut duit, saku mangaji tuyul kah, saku mangaji babi kah, apa, apa-apa kah, harumbu, harumbu kaya hantu humbut. Kadada guna pian. Makanya maka pikiran sakit bila dangki itu, amal ibadah dimakan pulang oleh dangki. Al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba, jar Nabi. Dengki itu memakan kepada amal kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Paibadah kaya apa aja pian, nihil pahalanya gara-gara dangki. Yang mulia para tuan-tuan guru, para asatidz, segenap tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa yang kita hormati, juga ada dari kepolisian, Babinkamtibmas. Nah, lapah banar nyambat. Serta yang sangat ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat, mudah-mudahan sabarataan nang bakumpulan di sini hari ini dapat rahmat nang banyak dari Allah. Kehadiran kita ini jadi penghapus dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan barakat kita bakumpulan ini Allah mempercepat kabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, rasa-rasanya nih pamugaan leh sampai ke sini. Asa ada suah pang belum. Mun dahulu hinggan Pindahan Baru situ kah, majelis sana Ibnu Mas'ud nang dahulu tu situ lo hinggannya leh. Asa ada suah lagi ka bawah pada nginto. Lain pada ngini ha. Diambili bakalutuk pulang. Jadi pas naik situ tadi ulun asa kaingatan di Tambilahan. Tambilahan Sumatera, Pak, Bu ai. Di Tambilahan itu sambatannya banar di Sumatera. Alahan pada wadah pian. Halus sungainya. Ada nang muat ces wara sauting. Itu nang dijalani. Banyak ai tadi buah rumbia, buah nipah nang dilalui itu. Itu pang di Tambilahan jua. Jadi ulun tahu nih tadi buhan sidin nih, babuhaya lah jalan. Kadada guru ai jar. Ya, jakanya ada buhaya, kada apa-apa jua. Inya asa sambatannya darah daging kalua, kada apa-apa. Buhaya ada wani gatuk. Bukan sombong, bukan. Memang parjanjian datu bahari jar kaitu. Asal kalua asli darahnya. Bila mau kalua asli, inya buhaya kada tapi mau kada. Nah, coba, tapi jangan jua ditantang. Padang buhaya urang kalua tajunakan tu, bunuh urang ngarannya. Alhamdulillah, sampai takdirnya kita kawa bakumpulan hari ini. Kurangnya anu, sedikit setoring. Setoring bunyinya. Ihonya kurangi sedikit. Mun middle-nya pas saja sudah, ihonya kurangi sedikit. Ya, santai aja kita lah. Ya, ulun bila baduduk nih bisa 4 jam bapander. Santai aja, nah, kayak ini nih santai. Nah, itu. Ya, apalagi pinggir anu nyaman lah. Santai. Ya, ke pinggir laut makin ya nyaman. Hari ini kita bakumpulan dengan niat pertama maambil berkat. Amun urang bahari membaca Isra Mi'raj tu lawan kitab Dardir. Nang dibaca urang mulai awal sampai tamat tu bahari. Jadi kadang jam 2 ja urang tuha bahari hanyar tuntung. Dardir tu bila kada tuntung baca kada ampihan. Tu bahari. Sampai jam 2 malam, ada nang jam 3 malam hanyar ampihan. Bahari kan zaman kai-kai datu-datu kita bahari. Mun wahini nda kawa lagi dibawa lagu kaya itu. Cubaakan pian handak sakitapan baca, gurunya wara cungkong sorangan. Ha, nang nusianya hilangan dah barataan. Saya ada nang bacatuk nang piring di padu. Bahari itu bahari. Nah, kita di sini maambil sadikit-sadikit lah, asal ada haja maambil berkatnya tuh. Isra Mi'raj itu terjadi satahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jar Imam Ahmad Al-Marzuki, "Wa qabla hijratin Nabiyil Isra mim Makkatin lailan li Qudsin yudra." Dalam Aqidatul Awam tuh. Sebelum Nabi pindah ke Madinah, di situlah kejadian Isra. Nang mana Isra itu artinya Nabi diberangkatkan dari Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestin. Itu Isra ngarannya. Kejadiannya itu satahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Jadi mun hitungan Hijriah tahun ini hanyar 1446. Berarti Isra Mi'raj itu sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. 1 tahun kan sebelum hijrah. Umur Nabi waktu itu riwayatnya ada tiga. Satu, ada nang menulis dalam kitab sirah 50 tahun. Riwayat nang kedua, Nabi Isra Mi'raj umur, bukan, 51 tahun dinta. Nang pertama tadi. Nang kedua, 52 tahun. Riwayat nang ketiga, 51 tahun 9 bulan. Asal riwayat tiga ni nang dipakai, bujur haja. Handak nyambat 51, kurang labih haja. Nyambat 52, kada apa-apa. Atau secara detail, 51 tahun 9 bulan. Tu langkap banar ta. Mun nyambat Nabi Isra Mi'raj 40 umur, nah tu luput. Nabi hanyar dilantik jadi rasul. Apalagi madahkan umur 63 hanyar Mi'raj, luput banar. Nabi wafat umur 63. Asal tasambat nang tiga tu aja riwayatnya bujur tu. Namun ulun paling katuju nang langkap, 51 tahun 9 bulan. Paling katuju ulun mamakai riwayat itu. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tersebut, Nabi ini diberi Tuhan pelajaran macam-macam. Macam-macam pelajaran diberi. Mulai dari perjalanan Nabi dari Mekah ke Masjidil Aqsa, itu nang ditiring macam-macam sudah. Nang dilihat, nang ditamui Nabi macam-macam. Sampai kaina Nabi tu mi'raj. Mi'raj itu dari Masjidil Aqsa naik ke langit. Tu banyak pulang nang ditiring di sana. Ada nang betakon, kanapa jar Isra Mi'raj tu Nabi naiknya jalan Palestina, kada jalan lain, jalan Masjidil Aqsa naiknya. Nah, kalau Sayyid Muhammad Al-Maliki menjawab dalam kitab beliau, karena di area Masjidil Aqsa itulah berbetulan dengan pintu gerbang langit pertama. Jadi langit pertama tuh pintu gerbangnya situ. Jakanya dipindahan baru sini pintu gerbangnya, mungkin Nabi Isra Mi'raj ke sini. Minal Masjidil Harami ila Pindahan Barui, atau minal Masjidil Harami ila Mangguruh Bawahi. Mau jua kaya itu. Atau Sungai Musangi kah? Mau aja jua. Jakanya di sini areanya, tapi kada. Area langit itu pintu gerbangnya di Masjidil Aqsa. Nah, makanya Nabi itu naiknya mulai situ, mulai di situ tah. Kita kada ngerti lah urusan pintu gerbang langit tuh di mana tuh urusan Allah. Tapi karena Nabi tuh di situ dinaikakan, itulah pintu gerbang langit. Nang menyambut tuh kan pasti lewat pintu. Nah, jadi di situ lewatnya tuh, pintu gerbangnya tuh di situ. Wadah kita nih entahlah bujuran napa, kada tahu kita. Entah bujuran buritnya langit kah, kada tahu jua wadah kita nih. Yang jelas pintu gerbangnya di sana. Nah, itu Nabi Mi'raj mulai situ. Banyak nang ditamui Nabi saat Isra Mi'raj. Namun kejadian itu berawal dimulai dari tanah suci Makkah. Nabi itu dijemput oleh malaikat. Yang mana riwayat itu menyebut, "Bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal bait, muttaji'an baina rajulain, idz atahu Jibrilu wa Mikailu wa malakun akhar," ila akhirih. Ketika Nabi barabah di Hijr Ismail, di higa Ka'bah. Hijr Ismail tu andakannya di higa Ka'bah. Amunnya pian tatulak ka sana, nyaman maantri. Usahakan sempatkan sembahyang di Hijr Ismail. Karena urang nang kawa sembahyang di Hijr Ismail itu sama sembahyang di dalam Ka'bah pahalanya. Jadi kada parlu kita masuk Ka'bah, kada kawa pang. Lain kaya presiden bukakan urang ai lawangnya. Kaya kita ni masuk ka situ, pacang urang mahiranai. Nah, lalu kita maantrinya di Hijr Ismail. Masuklah sembahyang di situ. Bila sembahyang di situ, pahalanya sama sembahyang dalam Ka'bah. Nah, Nabi barabah di situ bahari kisahnya. Mudahan pian kada wafat kecuali sudah bahaji, sudah baumroh. Ya, jar ulun rajin rancak maulangi, mun dasar takdirnya pian panggilannya ada, jalannya ada haja tak. Biar nang mustahil menurut akal, ada jalannya sampai tulak ke Makkah. Dasar jalannya ada, mun mahayal-hayal kada pacang tajajak pang. Tapi karena jalannya tu memang ada, akhirnya sampai. Ada nang kada baduduitan tulak ka Makkah tu sampai ai. Kada baduduitan. Aku jar sidin sajampal pirut kada bisi duit. Kada jar Pak Haji, pian bapuku awak haja, bilanja aku, bayarakan aku, makan pian sorangan. Dah aku nyuapi jar Pak Haji. Kanyanyamanan, makan sorangan gin. Maksudnya tu bilanja ka apa sarabanya tu aku jar sidin mananggung, nang penting pian tulak. Kada baduduitan sampai ha. Dasar undangannya ada, sampai ai ka situ. Ya jar ulun bahari mahahayalakan. Ulun ni mun ngaran urang kampung leh jua. Ulun ni urang kampung, Pak. Ulun ni urang kampung. Jadi pian jangan takutan maundang ulun ka papadalaman sini. Kada apa-apa. Biasa ulun tuh mahir hidup nang kaya ini. Ngitek di sisian. Sisian tahu lah sisian apa? Bahasa sini apa? Galangan. Mana? Mangitek di galangan tu nah sambil nang maungut-ungut. Karena bila musim iwak ulun nangguk. Bila musim iwak halus ulun nangguk, nang bakulileng nangguk rajin bukah nyasah kalo. Hanyar buati kukut ka tangguk. Bisa lagi halus kaya itu. Malam-malam ulun ka baruh manyapung. Paham lah pian nyapung? Manangkap burung buburak dah. Puak, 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 puak. Ari malam, tuhuk tatamu hantu panamuan bahari. Tahu lah pian hantu panamuan? Nang banyala, banyala dah napa? Suluh, suluh. Hantu suluh. Bah, ulun ni mahir diam di kampung, jadi tadapat nang kaya ini biasa, kada apa-apa. Lain mahir hidup di kuta, bawa urang nang ka sini tasilahu awak. Kaka ini biasa ya, anggaplah anu apa, nostalgia masa lalu kaya itu nah. Layau kaya jar sidin tadi, minta maaf jar, jalannya banyak banyu, padang licak tuh, ka baranau di Bulanak jua bahari. Alahan pada licak Bulanak. Santai aja, ulun ni urang kampung pang. Cuma jar arwah Guru Danau bahari, anu Nur ai jar, nang dicari urang tuh hayam kampung jar sidin, lain hayam kota jar sidin. Nah, harat tu jar sidin hayam kampung, lain hayam kota. Pandir Guru Danau tuh. Hayam kampung tu jar sidin urang bapanyakit gin wani ai makan jar sidin. Urang kana alergi, kada apa-apa makan hayam kampung. Coba jar sidin makan hayam kota, baasa gatalan. Nah, harat jar sidin, nang dicari urang tuh hayam kampung. Tapi jar sidin mun jadi hayam kampung tu jangan jagau di perumahan. Paham lah pian? Jangan jagau di perumahan. Mun marasa jagau di perumahan, kaluar jar sidin. Bawa batanding di luar, barimbas hulu di pahuluan kah, di hilir kah jar sidin barimbas. Bilanya manang tuh hanyar harat jar sidin. Mun jagau di perumahan aja jangan. Artinya sakuliling tungkat ha baparagah harat sudah, jangan jar sidin. Diukur-ukur dulu kaya itu nah. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Ulun bahari lah, mahayal-hayal kaya itu nah. Dalam hati ini niat urang ka Makkah nyamannya. Dalam hati bapandiran, ulun ni ya Allah ada jua kaya ciri ta ka Makkah. Mahayal-hayal duitnya dada. Dada napa? Kadada tadi pang. Nukar sepeda motor aja bahari bahutang. Sepeda motor nang cuntan maling bahari tuh. Ulun bahutang nukar itu, tahu lah pian. Mana sudah bahutang cuntan maling ha pulang. Apa kada tawasul bahimat, akhirnya dapat ai 3 jam jua maling wani maambil, tabulik. Paksa maling maninggal sepeda motornya. Jingkar maling baluang higa mata rabah. Rabah sorangan, jadinya rabah sorangan, kada ada nama apa-apa ai. Mahayal-hayal bahari, kawakah tulak ka Makkah, sakalinya diulahakan Tuhan jalannya. Alhamdulillah, pamulaan sama sakali tuh ulun tulak ka Makkah, kadada kaluar duit jua. Ditulakakan urang. Han, loko pang artinya tulak tuh manyatur sorang, kada jua pang. Mun ulun ha tulak ka Makkah dasar kadada nang bayarnya, barataan ai gratis. Kada harat kada gratis tuh, nah harat tuh nang bayar. Berarti urang tuh baduit ngarannya. Ulun tulak kada suah bayar kan. Sampai bahaji tadi ulun. Bahaji itu urang bayar 300 juta, ada nang dua setengah paling murah, 250 juta. Ulun, jangan pian kira lah ulun bahaji itu bayar man 200 juta, 250, kada. Ulun bayar 40 juta ja. Itu gin jar ka haji, sanggup lah guru ja bayar saitu. Ya ulun labih pada ngintu sanggup ai. Himung dah, awak ni himung kawa bahaji kaya itu nah. Bayar ulun 40 juta, han, abah 40 juta ja. Sampai ai bahaji. Kawa haja tah. Nah, alhamdulillah ada haja jalannya kaya itu nah. Sampai ini nah, sampai ini kadada bayar ulun tulak ka Makkah, alhamdulillah. Kadada bayar. Manulakakan kuitan semalam wan bini, wan anak bayar ai, ulun bayar. Jar ulun, ulun haja nang gratis, nang lain jangan. Ulun haja nang gratis, bayar ulun, alhamdulillah. Kawa haja tah. Han ada haja lah jalannya tuh sampai. Sampai haja tah. Sama Supian nih. Mau mahayal-hayal ngini kada pacang taka Makkah. Mahayal-hayal, tuhuk diam di mangguruh sini. Kada pacang taka Makkah, mahayal-hayal. Sakalinya ada haja jalannya. Anu guru aja, asisten pian bawa aja ka Makkah. Nih tulak inya umroh. Han. Napa? Baduit dede jua. Bila nang makan Pak Haji, kami umpat jua makan. Kada sangu duit napa. Tulak ai ka Makkah. Namun Amang Lami itu bayar itu ka Makkah bahari. Kalau umpat ulun bayar itu. Mun nang kaya Supian ni kan inya dibayariakan urang. Ha, ada haja jalannya lah, ada haja. Ada haja tah jalannya tah. Nah, sama pian. Pian tuh harus berpikir optimis, berpikir positif. Biar artinya penghidupan seorang ala kadarnya wayah ini. Terus kancangkan doa. Ya Allah, jangan pian ambil roh ulun kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima. Kancang-kancang aja berdoa. Insya Allah diulahakan Tuhan aja jalannya. Insya Allah. Mun dasar tu lah takdirnya tulak ka Makkah, ada haja jalannya. Walau mustahil menurut akal. Ya, jar ulun nang di Kalua tu tatulak haja urang bahaji jual jaring ja. Jual jaring, hari-hari kujuk-kujuk kalu ka hilir jual jaring. Mahaji sidin, jadi mahaji. Anu, kabun jaringnya pang jual sidin. Artinya kan pas sidin handak nyual, urang hakun nukari. Ngalih kada bajual tanah tuh? Ngalih, kada sanyaman jual amas. Pas sidin handak tulak haji, aku jar sidin tanah ni kujual gasan aku bahaji. Kadada nang tapakai jua jar sidin. Urang hakun nukari, nah saturakan sidin. Ngalih lo handak menjual tanah tuh, kada nyanyamanan. Nah, tah. Jadi Nabi barabah di higa Hijr Ismail situ. Baina rajulain, di antara dua laki-laki. Laki-laki itu Hamzah bin Abdul Muttalib lawan Ja'far bin Abi Thalib. Mamarina lawan sapupu. Nabi di tangahan barabah. Lalu Jibril datang, Mikail datang, Israfil datang, Ismail datang jua, ada malaikat Ismail ngarannya. Wa malakun akhar, dan malaikat-malaikat nang lain. Artinya malaikatnya banyak nang maambili Nabi lah. Cuma pimpinannya Jibril. Jibril nang mamimpin, diambili Nabi tanpa sepengetahuan nang badua di higa tuh. Dibawalah ke tepi sumur Zamzam untuk dibedah dadanya Nabi. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Dibedah dada Nabi mulai ujung pohon gulu sini sampai ke bawah pusat, sampai ke pusat sini nah. Diambil hati baginda Nabi, dicuci supaya barasih. Masuk supaya barasih, supaya tambah barasih. Hati Nabi itu kadada rigat. Hati Nabi itu sudah barasih supaya tambah barasih. Nah, sudah tuntung Nabi itu dicuci pakai banyu Zam-Zam sagalaan. Summa atbaqahu, kemudian ditutup, kemudian di apa, imbah ditutup, distempel baina katifaih bi khatamin nubuwah, dengan khatamun nubuwah di antara dua balikat Nabi. Itu pelajaran pertama gasan kita. Isra Mi'raj itu perjalanan hamba menuju kepada Tuhan. Kada kawa hamba itu sampai kepada Tuhan kecuali barasih zahir dan batin. Jadi kita bila handak sampai kepada Allah, hati barasih, awak barasih. Handak mahadap Allah, mun awak kada barasih, kada diterima. Suci pakaian, suci badan, suci tempat. Baju banajis kada? Awak hudah babasuh kada bakamih? Atau babasuh tapi kada langis, luput. Ini nang banyak kada babasuh ni lakian. Cor, papai, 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 papai buat. Babasuh kada. Dah banyu paraknya, bakamih di kalutuk ha pulang. Kada babasuh. Nah, apa habaran manayur ai ka sungai babasuh kada. Paraknya wan banyu. Hei, jaka nang pakakas tu lah panjang julurakan di kalutuk tu ranai. Jakanya panjang dah, apalagi nang kaya cis tu kan randah aja. Julurakan pakakas itu ranai. Munnya panjang, dada apa urang kaya itu, kaya walut lagi. Ini hakun kada babasuh. Ada nang bakamih di ban, di ban motor bakamih. Cor bakamih. Mbahnya tuntung babasuh kada, kapalanya nang dijentik. Ada lah Islam malajari bajantik kapala kaya itu? Ada, ada. Mbah tuntung manjantik di langis lah nita buat dalam salawar. Mana ada langis? Tangan babasuh kada mbahnya pai si utuh tu. Nah, mbah tuntung cop tangan ka untuk. Song makan untuk rasa burung tu ya itu tu. Untuk rasa burung. Nah, harus barasih, wajib baistinja. Pakaian wajib barasih, tempat gitu jua, tempat. Nah, makanya mun kita sembahyang di mana-mana tu bagus ke mana-mana sajadah jangan tatinggal. Bila urang tu dasar baniat handak menjaga sembahyang, ada persiapan alat-alat nang digunakan untuk sembahyang. Mun ulun tu dalam koper sajadah tu batungguan aja. Kaloko-kaloko tadapatnya mun guring di hotel gin. Hotel tu kada barataan sajadah ada. Kecuali hotel nang syariah, sajadah pasti ada. Mun hotel nang biasa, kadada basajadah. Jadi seorang mun sembahyang tu nyaman maampar. Ada nang diampar sajadah kita tu kita perhatiakan. Jangan sampai ada nang rigat, ada nang tahi manahi macam-macam. Ya kecuali tahi nang kada najis kaitu nah. Kaya tahi kutuan. Tu kada najis lo kok, tahi lambuan tu. Itu kada najis enta. Atau tahi giring-giring leh. Kada najis lalu lah tahi giring-giring tu. Mun tahi kalalawar rasanya dimaapakan pang dalam fikih tu. Apalagi di India tu jar banyak kalalawar. Jadi kadang-kadang kita tu sambil bajalan bisa kena tahi kalalawar. Ya, itu dimaafkan itu, dimaafkan. Cuma bila kita melihat tetap ai dibuangi gitu. Karena kamih kalalawar rasanya Anu dimaafkan jua dalam Fathul Mu'in. Hancing kalalawar, kita bisa lah kulalu timbul ada ambun aja. Ambun tuh kalalawar aja bakamih minta. Nah, bisa kita cuma kada bebaunya. Itu haratnya kalalawar tuh. Begawian begadang aja saban malam. Malam tuh inya kada guring. Nah, bila siang, nyar guring tuh kalalawar tuh. Bila ada nusia kayak itu ya tuh. Mahirip kalalawar. Tapi begadang gasan nang baik lah. Maguring-guring jua dulu awal malam tuh guring. Mun Nabi itu kan guringnya awal malam, imbah Isya tuh sadang dah Nabi bapikir guring. Kena jam 2 Nabi bangun dah, sampai subuh kada guring lagi. Ada kita nih, anu, mulai maghrib kada baguringan, terus kada guring sampai jam 4. Jam 4 hanyar guring. Nah, pada bangun jam 10 lagi. Nah, itu kita rajin tak ngalih benar itu. Mun tabiasa itu lapah. Jadi, pelajaran pertama, bila hendak sampai kepada Allah, kita ni wajib barasih zahir dan batin. Nah, nang lapah banar membarasih ini batin, hati. Hati kita ni, Bapak Ibu, rawan banar lawan penyakit hati. Jangankan artinya, oh, kita orang awam, orang alim itu lapah menjaga hati. Orang alim. Makanya menjaga hati itu paling nyaman sebenarnya kita beisi dokter spesialis. Siapa dokter spesialis hati? Yaitu yang disebut Syaikhul Murabbi, guru murabbi kita. Tapi di akhir zaman mencari murabbi nang kaya mencari belerang warna merah. Uyuh cacariannya. Ada ai, tapi sulit ditemukan. Betapa untungnya lah orang-orang nang sempat baguru, bahkan dipimpin langsung suluknya oleh Guru Sakumpul. Itu dari daftar murid-murid sidin, ada sebahagian murid-murid khusus beliau yang suluknya pun langsung dibimbing oleh beliau. Masuk kamar jar bahari itu 40 hari. Ada salah satu murid sidin nang dimasukkan sidin dalam kamar 40 hari, kada boleh keluar. Dalam 40 hari itu dibimbing buka pisang mahuli sebiji, sahur pisang mahuli sebiji, banyu putih secangkir. Itu aja, kada boleh makan napa-napa. Ada amalan nang dibaca, diirit bujur oleh Guru Sakumpul. Ada salah satu murid sidin nang kaya itu. Ada lagi salah satu murid sidin nang bakisah wan ulun langsung. Aku, jar sidin, bahari dimasukakan guru dalam khalwat, pisang jua sahurnya, buka pisang jua, minum banyu putih. Harus menjadikan siang jadi malam, malam jadi siang. Ada jua murid guru nang kaya itu. Jadi siang dibulihakan oleh guru guring, malam diboleh gasan baamalan samalaman, 40 hari jua. Kita jangan tuturutan nang kaya ini lah. Loko ai kena, aku guru ai jar masuk kamar jua jam 40 hari. Nang mairit pian siapa? Urang bahalwat tu mun kadada nang mairit bahaya. Apalagi nang baistilah batajak punduk di tangah nang padang tagah, nang di tangah hutan nang tu. Mahalwat busiah nang datang jin iprit. Jin iprit nang datang. "Hei," jar jin iprit, "aku gurumu," jar. Pas malam 39 atau malam ke-40, "Kunyatakan ikam lulus. Mulai saat ini kuhalalkan bagi ikam. Pokoknya nang bagi orang lain haram, bagi ikam halal. Mencuntan halal, merampok halal, malalar pahalatan tanah urang halal, bini urang bini saurang halal." Wah, camuh am. Mahalwat kada baguru, ya jin iprit nang datang. Kada kawa kita, kita bila handak masuk nang kaya itu harus baguru. Nah, makanya bahari waktu guru tu bapandir kisah halwat, halwat, halwat. Mun aku, jar sidin, dihalwatakan oleh paguruanku. Amun bubuhan ikam, jar sidin, bubuhan ikam ini mungkin kada kawa dihalwatkan lagi, jar sidin. Kanapa kada kawa dihalwatkan? Karena buhan ikam ni badiam di satu tempat nang ilmu ikam diparluakan urang. Kada kawa ikam mahalwat lagi. Lalu rumusnya dimapa? Khalwat jalan, jar sidin. Khalwat jalan. Urangnya bacampur wan manusia, tapi hatinya khalwat. Urangnya lawan manusia ai. Urangnya di pasar, urangnya maajar, tapi hatinya khalwat. Nah, itu nang khalwat jalan. Itu ada caranya, ada caranya si guru tadi malajari. Apa Apa nang diitihi ini, maitihi nang ini, pandangnya nang apa. Itu tuh orang haluat jalan gitu. Nah, nang kebanyakan wahini ini guru-guru haluat jalan. Kada ada lagi nang bakurinah haluat dalam kamar tuh, jarang ada. Wahini masih ada nang mahaluat kada keluar-keluar dalam kamar. Itu di Malang. Al Ustadz Habib Muhammad bin Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih, Malang. Berapa belas tahun dah kada keluar kamar. Berapa belas tahun kada suah keluar kamar. Bila sidin keluar kamar tuh, ada dulu pernah waktu haul abah sidin sekali aja tak keluar. Itu gin muha batutup, kada boleh melihat manusia. Muha batutup. Pas sidin keluar tuh manangisan orang, nangisan. Habib Muhammad keluar, jar, homa kikir, pecah suara tangis tuh pian di haulan. Orangnya kada boleh lihat manusia, batutup tuh pang. Sampai wahini kada keluar. Sampai wahini kada keluar sidin. Abah sidin wali kutub, kai sidin wali kutub, sidin pulang nang mahaluat nang ini. Ngeri banar pian buhan habaib tuh bila mau mahaluat. Dasar bujur-bujur tugul dalam kamar. Ada kita nih, hanyar am 2-3 jam dalam kamar, kulang kisar, kulang kisar. Dulak ja aku di rumah ja. Nah, itu kita ada orang katuju di kamar tuh, nah, rame, rame wan Allah Ta'ala, itu betul. Jadi kita jangan mimpi sampai kepada Allah mun hati kita rigat. Kaya apa caranya kita membersihi hati mun kita kada beisi syekh murabbi? Banyaki baca salawat, hadir di majelis orang alim. Jadi bila ada orang bemajelisan tuh hadir ai sebagai obat gasan hati kita. Hati kita nih, ya Allah, rawan banar wan penyakit. Apalagi bibinian lah, minta maaf binian eh. Binian nih kadang-kadang bisi penyakit ria tuh sudahnya dah. Minta dinilai wan urang. Banyak banar binian kaya itu. Imbah itu binian nih banyak bisi sifat dangki. Lakian gin ada ai jua dangki wan urang, cuma binian tabanyak ulun lihat. Ulun lihat tabanyak. Bila urusan malihat orang lain bahagia, rangut-rangut tuh muha. Bila melihat orang lain sengsara, bahagia banar inya. Itu orang dengki nang kaya itu. SMS, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nah, SMS ini lapah banar. Bila melihat orang kecelakaan, kada dapat musibah, hapuk muha situ aja. Badulat, badulat aja. Orang tuha baharinya, Pak, badulat, kualat. Bahasa Jawa kualat. Laki itu muhanya. Tapi bila melihat orang lain bahagia, wah, orang-orang ngut sidin. Sangit aja muha bawaannya. Ditagur oleh tetangga, kada menyinggai. Oh, penyotoh jar urang. Ramai. Oh, nyotoh jar urang. Merangut muha. Sarwanan ka kita aja. Bawa ha situ aja, sepeda motor hanyar. Kada rigi umpat. Hah? Apa aja urang layau tah situ pandir menyahut. Ngalih we, bisi penyakit dangki itu urang aja dipikirakan. Mulai bangun guring sampai guring pulang, urang aja dipikirakan. Kadang kada guring, mikirakan urang. Cagat mata maitung kasau ke atas, urang dipikirakan. Coba pian pikirakan, apa untungnya mikirakan urang? Nang sugih, urang. Nang nyaman, urang. Nang banyak baduit, urang. Nang sepeda motor hanyar, urang. Nang bamotor hanyar, urang. Nang babini hanyar, urang. Urang lah. Jadi, maapa mikirakan urang? Nang nyamannya urang. Kita lah nang maungut mikirakan. Mana-mana aja ngukut duit, mual banar nang itu. Sorang cari duit nang ini lapahnya inya nang kaya itu. Mana-mana ngukut duit, saku mangaji tuyul kah, saku mangaji babi kan apa. Apa-apa kah, harumbu, harumbu kaya hantu humbut. Kadada guna pian. Makanya maka pikiran sakit bila dangki itu, amal ibadah dimakan pulang oleh dangki. Al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba, jar Nabi. Dengki itu memakan kepada amal kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Paibadah kaya apa aja pian, nihil pahalanya gara-gara dangki. Makanya jangan hakun bagaduh sifat dangki, buangi dangki itu jauh-jauh. Jadi hati kita barasihi lah, barasih-barasih. Imbah tuntung Nabi tadi dibarasihi segala macam, disediakan tunggangan ngarannya buraq. Nah, buraq ni binatang nang aneh, aneh. Binatang surga, binatang tapi andakannya di surga, yang kecepatannya sejauh mata memandang. Sekali inya mangibas halar, itu sejauh mata memandang, pian. anu lacunya gitu. Makanya bahari ada pesawat ngarannya Buraq. Ada bahari nang selain daripada Garuda, Merpati, ada nang anu Buraq bahari ngarannya. Wahini dada lagi pang. Wahini lion tarabang jua ke atas, singa tarabang, ganjil jua. Jakanya Buraq, Merpati, Garuda tarabang tuh masih wajar nih, anu kan, apa, singa tarabang wahini, saking ajaibnya kaya itu nah. Lion, batik gin tarabang wahini, batik, batik tarabang jua ke atas. Nih batik kan, ya Allah. Lacu kendaraan ini. Jadi imbah Nabi itu sidin babuat di Buraq, kemudian Buraq itu melaju, set, melaju, melaju, melaju sampai ke Masjidil Aqsa. Nah, di situ ditemukan pelajaran macam-macam. Di situ tuh lah Nabi melihat, di antaranya nang dilihat Nabi waktu di tangah perjalanan tah. Tsumma ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis-sakhar, kullama rudikhat adat kama kanat wala yafturu anhum. Atau boleh dibaca wala yufattaru anhum. Suatu ketika Nabi mandatangi ada sakelompok manusia nang mancatuk kapalanya lawan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat, maka manakala dicatuk kapalanya, pacah, tabulik pulang kaya asal. Catuk pulang, tabulik pulang. Catuk pulang, tabulik pulang. Itu aja tarus gawiannya. Bacacatuk tuh. Kapala dicatuk sampai pacah, tabulik. Catuk pulang sampai pacah, tabulik. Lalu Nabi batakun, qala, "Man haula'i ya Jibril?" Siapakah mereka itu, wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah." Mereka itulah orang-orang nang kapalanya barat untuk manggawi sembahyang nang difardukan gasan inya. Jadi Nabi itu sebelum narima perintah sumbahyang, wacana-wacana tentang sumbahyang itu sudah dapat gambaran. Nang kaya Nabi lima kali transit singgah antara Makkah wan Palestin itu kan lima kali singgah Nabi. Ada Nabi singgah di Madinah, Thaibah ngarannya bahari. Kampung nang hibak lawan kurma, ngarannya Thaibah. Di sini jar malaikat pian kina hijrah, di sini pula pian wafat. Dah dipadahi tu waktu malam Isra Mi'raj. Singgah Nabi nang kedua di Madian, kampung Nabi Syuaib, tempat pelarian Nabi Musa waktu disasah Fir'aun. Sampai Nabi Musa kena mengumpulkan kekuatan dirinya, dibekali tongkat oleh mintuha, lalu datang mendakwahi Fir'aun. Itu di kampung Madian asalnya Nabi Musa. Mbah itu Nabi kita singgah lagi nang ketiga di Jabal Tursina. Boleh dibaca Sina, Tursina, atau Jabal Tursaina, boleh. Kalau di Quran, wa turisinin, itu Jabal Tursina maksudnya. Andakannya ada di, itu dahulu masuk negara Palestin. Tursina itu masuk di Palestin sudah, masuk wilayah parak Palestin. Tapi sekarang masuk di negara Mesir. Sekarang Tursina tuh masuk di negara Mesir. Jadi gunung di mana Tuhan batajalli manampaiakan apa, bapandiran wan Nabi Musa, dan Nabi Musa handak melihat Tuhan tapi kada kawa, itu di Jabal Tursina. Andakannya di Mesir. Jauh ka unjut andakannya. Jauh banar pian. Ulun gin kada sampai ke situ semalam. Kada mayu waktu di Mesir 3 hariannya. Jadi kada mayu waktu handak di Mesir tu pian sabulan baziarah ya kada tuntung. Kababanyakan walinya nang diilangi. Jadi Jabal Tursina tu wahini masuk negara Mesir yang berbatasan dengan Palestina. Nah, jadi biasanya tu apa, bantuan-bantuan Indonesia tu masuk lewat Mesir lalu dimasukkan ke Palestina. Biasanya di situ. Nang keempat, Nabi singgah di Baitul Laham. Ujar orang Nasrani, Betlehem, tempat lahirnya Yesus, tempat lahirnya Nabi Isa ibn Maryam. Mereka menyambat Isa Yesus. Lahirnya Nabi Isa itu namanya Betlehem. Disinggahi oleh Nabi kita. Disinggahi. Nah, lalu nang kalima, Nabi singgah di Masjidil Aqsa. Ujar guru bahari mamadahi, lima kali Nabi singgah tu paham lah buhan nyawa, jar sidin. Balum lagi manarima nang lima, di dunia ni sudah dipadahi lima pacang tugas sahari samalaman tu transit. Kita transit kada lima kali sahari? Subuh transit, zuhur transit pulang, asar transit, maghrib transit, isya transit, takuliling 24 jam. Karena Nabi itu lima kali singgah, jar sidin, lalu lima kali sembahyang kita. Itu sudah diberi tamsil, gambaran. Jakanya tujuh kali Nabi singgah, saku tujuh sahari kita sembahyang. Kaya itu tuh gambarannya, jar guru bahari. Cuma angka lima lah yang menjadi takdir sudah. Nah, imbah sampai sidin di perjalanan tadi kan Nabi melihat kaum itu tadi. Kaum itu artinya sekelompok manusia. Mencatuk-catuk kepala sampai pacah. Sakalinya itu urang nang beisi dosa, gawiannya kapalanya berat untuk mengerjakan sholat fardu. Barat tu dalam artian manggawi ya, tapi kuler. Bisa aja melambat-lambatkan sampai akhir waktu, bisa. Kita tuh bisa aja sembahyang di akhir waktu, kadang-kadang. Jangan jadi amalan. Ini jadi amalan, sembahyang juhur parak asar, sembahyang asar parak maghrib, sembahyang maghrib parak isya, sembahyang isya parak subuh, sembahyang subuh parak terbit matahari. Itu ngarannya mengakhirkan. Orang nang menunda-nunda sampai akhir itu sudah termasuk melambatkan, apalagi parai. Apalagi parai. Napa jar urang kada sembahyang? Kuler aku. Kuler wara. Binian rancak kada sembahyang. Jar urang haid kah? Kada aja. Aku takutan make up lingkah. Jadi kuler beudu. Berarti lebih penting make up lah daripada sembahyang. Nih, banyak tuh nang kaya itu. Di sini kadada pang. Sana jauh. Sana. Binian di sana. Jauh nang make up nang tebal-tebal banar. Kada kisah ai, lapah lo kok beudu nang itu tah. Balapis-lapis. Nang lapisan sebelum pasang pupur tuh haja tiga atau ampat lapisannya, kasai ngini, kasai ngini, likap ngini, likap ngintu, hanyar pupur. Ayo, pian. Makanya bibinian tuh mun handak malihati inya bungas wan kadanya, inya bangun guring lihati. Tu asli tak. Bila bangun guring tu urangnya bungas, berarti dasar harat barangnya. Itu balum dipoles napa-napa, alami itu ngarannya bangun guring nang masih batahi mataan lah. Lihati bungas kada? Oh, bilanya nang bungas banar bangun guring tu makinnya babingking makinnya. Nah, itu ada wahini ini banyak bunga-bungas polesan. Dipoles pupur, nyar bungas, atau kada bapupur tapi bafilter. Mun di HP ya bafilter, muha nang hirang ja mancarunung putih. Muha nang pina lamak gin kawa ditiruskan. Urang wahini nah diulah kurus muha, kawa, ada aplikasinya. Nang kisah nang muha bajarawat gin mulus muha di HP. Makanya jua ulun madahi lakian rajin, jangan percaya bila ada binian tu bungas di HP, batamuan hulu, cek ke lapangan. Kaluku-kaluku ah, baya tatamu awak nang bukah. Napa di HP bungas banar, sakali tatamu, bah, lirut barangnya. Katiadaan dikira gadis umur 30-an, sakalinya 55. Ah, jingkir kawan kaya itu. Makanya lihati jua ulun ka lokasi dulu bila ada kenalan-kenalan handak serius nikahan nih, lihati dulu ka lokasi. Makanya Islam tuh menyuruh ada ta'aruf, habis ta'aruf ada khitbah. Khitbah tuh badatang, maksud kita badatang itu lakiannya boleh maitihi muha lawan telapak tangan muka belakang supaya kada tatukar kucing dalam karung. Ya itu. Oh, jar biniannya bacadar guru ai, jar, pacul cadar dulu. Pas urang badatang tuh pacul cadar, jangan anu, jangan ya, aku kada kawa. Maulah calon laki handak malihat, melihat muha banar ai. Musiah bacadar baumuran, harau kada bamuntung. Kaya apa? Ngalih lah. Muntungnya kadada, anu, belim. Muntungnya kadada, makan haja jalan higa, nah katiadaan. Aku jua urang mun kaya kaitu bandanya, aku udah jadi berhak lakinya kaitu. Karena urang kawin tuh handak mancari nang terbaik, kaitu nah, tamasuk muha. Penting jua. Jar Rhoma Irama nang berhias perlu, cantik pun perlu. Ya lo kok. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Wah, cinta tuh bagairah, muhanya patut. Nah, sesuai wan pilihan inya, maksud ulun tu lah, bungas tu balain-lain pang kriterianya. Bungas jar ulun belum tentu jar pian. Kuguru aja kada masuk nintu aja bagi aku aja. Nah, bagi ulun masuk misalnya, tu tergantung masing-masing. Kada kawa pang mamaksaakan, padahkan guru ai, pokoknya bungas jar pian. Kan mau. Memaksa urang padahkan bungas kada mau. Nah, itu. Sedikit lah. Tumat lagi. Santai aja nah, kaya ini aja ceramah nah. Ambil nang gaya duduk di gardu aja. Ceramah tu sebujurnya nyaman kaya ini. Angin anu nang nampur-nampur kene ambil berokok ceramah. Marudai ya lagi leh. Aduh. Santai aja, santai. Nah, kaya ini santai. Asal kada hujan aja, nah, kaya ini santai. Ya, bujur lah, nyaman, hawa nyaman, hawa baruh. Hawa baruh, hawa pahumaan. Ini nyaman nih, ini makanannya nih gangan karoh. Habis itu anak iwak pupuyu nang halus-halus tuh sanga laring-laring. Wah, nyaman banar, tabalik rangsang pian. Eh, udah taha atau mandai hanyar kupas. Nah, mandai nang masak hanyar kupas tuh, wah, tabalik rangsang. Atau jaring, jaring, tapi jaring tuh kada boleh bebau. Caranya supaya kada bebau, randam di banyu kapur samalaman. Randam dulu di banyu kapur samalaman. Hanyar lirip halus-halus kena. Lirip halus-halus diuseng-useng, buati lumbuk nang ganal-ganal tu nah. Wah, nyaman itu, banyaki minyaknya. Wah, tabalik rangsang. Hawanya nang kaya ini nah, angin baruh, angin sungai menampur nah. Duduk kam lagi bini anum di higa menghadapi kaya itu nah. Nyaman banar kaya itu bah. Ada bataha pian ha. Tabalik rangsang. Asli pian tabalik rangsang makan kaya itu. Buh, ada kisah tuh, Bang. Asli nyaman kaya itu. Ih, mun ulun iwak tuh katuju nang laring, ulun kada katuju nang basah-basah. Jadi mama rajin di rumah, bila mama tuh manyanga iwak lagi ulun bujangan tah. Anu, dua macam mama tuh nyanga, ada nang baal-baal, manis ja mama masih urang tuha katuju kaya itu. Ulun kada, ulun harus nang kaya kayu marakupnya. Eh, itu kencang ulun makan rajin. Jadi mama tahu dah, ni ampun utuh ja mama, ni ampun kok ja sidin, tahu dah kaya itu. Jadi bini bila bamasak kaya itu jadi padahi rajin. Saluang kah, saluang nah halus-halus tuh rajin, sanga laring-laring. Atau nih di tinggiran ulun babacaan 2 bulan nih iwak pupuyu tarus anaknya. Nah, halus-halus tah. Ma, jadi mun polisi melihat, tangkap polisi sekolah. Menangkap iwak pupuyu. Kada gasan makan aja pang, kada nang manambahi tatamba kapuhunan tuh. Jadi surungi buhannya sapipiringan halus, wah, ada kisah eh. Balik pian rangsang. Nasinya udah nyana nyaman baras Banjar. Eh, nang siam nah halus-halus nih nah. Wah, nyaman banar. Unus kah mayang kita? Mayang, mayang. Nah, lanyap di mamah aja lanyap tuh. Eh, nyaman banar tuh. Eh, ya Allah. Hari ini apa makanannya? Camuh, camuh lalu. Makanan urang ditakuni. Ada. Jadi buhannya rajin mun hawa-hawa nang kaya ini nih, buhannya paham dah. Aku aja melihat Guru Yanur tuh aja makan nang kaya biasa-biasa tuh nya kada gancang ya. Aku tahu dah ya makanan Guru Yanur aja. Jadi bila musim iwak tuh buhannya tanggukakan buhannya atau membandung, ma apa ngarannya nih? Nampirai, nam hancau. Nah, lain anu tampirai bungul tuh lain. Tampirai bungul, tampirai si bungul jua. Kaya apa aja iwak bebuat tarus, pakai ada bungul aja. Allah. Tuh jangan dianggap lah tuh ulun daripada bapadah banar eh. Amun artinya dudi tabalujur musimnya, ulahakan ai nang kaya itu, kaya itu tuh nah. Eh. Ada kada salahnya. Kadang tuan rumah tuh sadih jua melihat, kenapa guru aja kada makan ya. Anu ja ulun kanyang. Mbah itu makan dikit banar. Jadi tuan rumah tuh asa kaya apa gitu, namun melihat sawat rangsang tabalik, itu dada tuan rumah tuh nah berbunga-bunga. Maja aku hanyar ini aja melihat guru tabalik-balik rangsang makan ya. Han, itu tuh bagus jua ngarannya. Bilanya lauk lain kadada, ulun rajin ya pasai nukar nugget. Nugget, ada loko nugget nah orang atau talarang pang sadikit rajin nang berapa, 45 kah sapak rajin, ada nang 50. Itu rajin disanga. Jadi ulun basahur gin rajin bulan Ramadan gin ngintu ai makanan nugget. Bini ulun bisa maulah nugget hang ngarannya. Nugget hangit. Jadi manyanga nugget, apinya ganal, apa ada pada hangit nah lagi. Sorong ai tapi tatap ai nyaman. Nugget tuh bagi ulun nyaman banar, walau hangit tatap nyaman kaytu nah. Ya itu jangan dianggap lah panitia lah, jangan dianggap. Kena ulun makan lah. Apa kan disurung makan lah kena. Cuma ulun ni nang kada kawa makan hundang. Ulun kada kawa makan hundang. Satu, gatalan kada pang, cuman parut mamulilit. Bila imbah makan dingin lo oleh hundang tuh. Ulun sudah pernah mencobai makan hundang, pas bacaramah kada karuan lagi. Nah, parut udaknya. Jadi bacaramah kada karuan lagi. Jadi ulun hampai wahini kaya jara makan hundang tuh, jara. Jara banar. Heeh. Bukan kada handak lah disurungi hundang jadi itu, padahal ibarat anu tuh hakun nah. Cuman ini nah menjaga ini loko mamulilit kaya itu. Nang kadua, ulun kada hakun makan hundang tuh kulir manguyak. Nah, itu kulir manguyak kulitnya, apalagi surungi urang kapiting, malapahnya latok latok bacacatok hanyar dimakan. Kahandak ulun tuh kuyakakan ranai, kada nang tapi latok-latok, kada handak bacari sensasi nang latok-latok itu lapah. Udah gin tuh kada ada guna bahas makanan tuh. Mana kisahnya tadi ya? Kisah Nabi apa tadi? Sembahyang apa tadi? Nah, jangan dilambat-lambatakan lah sembahyang. Amun misal pian garing, sembahyang tuh dijamak, boleh dijamak. Kita nih garing kada kawa babangunan, dijamak sembahyang. Bila bangun tumat ja barabah, bangun tumat ja barabah. Itu mun tiap waktu bangun untuk sembahyang sulit. Maka agama itu memudahkan, orang sakit boleh menjamak salat. Kaya apa guru caranya menjamak itu supaya kada tabulik-bulik? Caranya itu, jar guru sakumpul bahari sidin membacakan nih, juhur diulah jamak takhir. Nih misalnya nih parak juhur nih, nih kita nih garing barabah masih. Nih jam-jam saini sadang babarasih nah, diudui kawa haja lo kok, kakanakan banyak dah. Nang maudui itu kakanakan, jangan bini, mun bini maudui batal tarus ai. Nah, kakanakan nang mahram kita, anak kamanakan kah, cucu kah, anak kandung kita, atau anak tiri kita, kada apa-apa. Nah, atau mintuha maudui, atau minantu nang maudui. Wah, mintuha maudui rame banar nih tuh. Jagau nah minantu nih maka mintuha nang maudui. Nah, diudui atau mun kada kawa baudu napa? Batayamum. Cuma syarat tayamum tu kada boleh badahulu, belum masuk waktu hudah batayamum kada boleh. Tayamum itu bilanya hudah azan, urang azan hanyar boleh batayamum. Dan itu pun tayamum tu sakali sembahyang ja kawa. Sembahyang fardu sakali ja. Mun kita handak menjamak berarti dua kali batayamum. Itu. Anggap aja misalnya baudu nih, kita nih kawa baudu. Jam saini nih sadang dah dibarasihi kuitan dah. Kuitan nih garing, apalagi nang stroke tuh lah. Nang stroke tuh nyata dijamak tarus itu sembahyang. Sian sidin. Barasihi, nang mana sidin ada takamih, kababnya diganti, barasihi saraba macam. Intinya barasih, siap sudah. Sumbahyang juhur, juhur itu kaina dijamak dengan asar. Nyaman tuh dijamak di asar. Jadi pas urang adzan zuhur, pian baniat dalam hati, aku mentakhirkan salat zuhur di waktu asar. Dalam hati baniat. Kaina bila urang sudah asar, manggawinya langsung kah pas di awal waktu asar? Kada. Manggawi asarnya lawan juhurnya paparak magrib haja. Paham lah pian? Parak magrib itu kan masih asar. Karena seorang ni garing, supaya kada tabulik-bulik gawian. Anggaplah misalnya 15 menit lagi magrib, tuntung dah baudu, sembahyang juhur pian ampat rakaat. Tuntung juhur ampat rakaat, sembahyang asar ampat rakaat. Tuntung sembahyang asar, hadangi ja, kada lawas ajan magrib tak. Kena urang adzan magrib, bila urang adzan magrib, langsung pian sembahyang magrib, dijamak dengan isya. Jadi tuntung bamagrib, langsung sembahyang isya. Jadi sakali baudu ja, ampat sembahyang tu tagawi. Paham kah? Manggawi juhurnya di waktu paparak magrib haja lawan asar tadi. Kaina bila urang sudah adzan magrib, gawi magrib langsung lawan isya. Jadi tuntung sembahyang isya tu pian istirahat ai lagi. Barabah atau jadwal naguk ubat, naguk ubat, istirahat, terus guring sampai subuh, subuh pulang sembahyang. Kaitu ai. Ah, kawa haja lo kok. Paham aja kah? Ah, itu tuh. Jadi kadada pang urang garing tu parai sembahyang. Makita banar eh. Kita ni bila garing nyata parai dah. 10 hari kada kawa baapa-apa, 50 waktu tahutang. Kaitu pang kita. Sabulan ja abah kada kawa baapa-apa. Nah, mati. 150 waktu berarti tahutang. Ahli waris harus membayariakan ta hutang abahnya, kasihan ai qadaan abahnya ta. Sabulan ya kada sembahyang. Di anu ai, bahasa kampung diupahakan. Upahakan ai mun awak kada kawa bayari, mun kawa tu saurang anaknya pang bayari. Kalapahan guru ai jar, bayariakan ampun abah, aku haja kada tapi sembahyang. Nah, ungul banar nenek. Ih, hungang lalu nenek, sembahyang ja kada jar. Upahakan ai ka urang nah, anu Pak Haji ai, anu guru ai, anu patuha ai. Kami nah handak mangkadaakan ampun abah nih, ngaran sidin si anu bin si anu. Berapa biasanya? Anu jar sidin, rajin sakali sembahyang tu 30 ribu pang jar sidin. Misalnya berarti sehari berapa ta? 150 leh. Nah, 150 ribu kali sebulan. Nah, berapa ta bayar ta? 4.500.000 kah? Nah, unjuk ya. Nah, Pak Haji, kami bawakil lawan pian nah mangkadaakan sumbahyang abah. Nah, 4.500.000 hadiahnya. Insya Allah tadahulu duitnya habis pada sumbahyangnya. Duit tu manis pada gula. 4.500.000 yo di tangan, ha, bah janyam bini nukar amas lo 3 gram barang. Nah, jinggar Pak Haji. Habis sumbahyangnya sabulan biar tuntung misalnya. Tadahulu atau sidin gawi sidin tarus sehari itu sumbahyang aja. Bisa jua pang itu. Atau bila sidin pina kuler-kuler, bila tuntung sumbahyang sidin sumbahyang jua, bisa jua. Mangkada tu nyaman haja pang. Mangqada lah nang tanyaman lagi tu, mangkada tu nyaman banar nah. Mangkada. Kada tu nya parai. Nah, itu ditamui Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Sampai Nabi tu naik ke langit sudah, sampai Nabi nerima perintah sembahyang, bulik Nabi malam itu jua, tulak malam itu jua, bulik malam itu jua. Nah, karena nabinya sudah bulik kisahnya, ya ulun nah bulik aja jua nah. Nah, begamat nah, hingga sini ya nang disampaikan, mudahan berberkat, mudahan manfaat. Kita barataan panjang umur, sehat walafiat, kabul barataan hajat, hidup kita beberkat, mencari duit nyaman, mudahan kada mati kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima, mudahan anak cucu kita solehin solehat, mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa bibarakati hadha syahr al-mubarak, wa bibarakati hadha al-majma' al-mubarak, ya arhamar rahimin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.